saib ib tug nug zaj koj tim. Kuv tsis pom na. Tsis txhob, ua siab rau siab, tsam teb tsis tag os, tsam tso peb tuaj. Ua saib nug yaj tim na koj saib na. Tsis yog. Niam laus, maum Koob Cws, kav tsij rau rau siab os. Muab duav dhau. Kuv xav mas peb txhob teb os, peb hais kuv niam lawv peb mus zog nroog maum Koob Cws. Es peb yuav mus ua zog li cas no? Hais tsis tej niag tej teb no ces hais tsis yuav tau ua lawm thiaj yuav tau noj los mas. Saib peb twb zoo nkauj na yom. Peb mus ua zog nroog lawm yeej au peb kawg na. Tuaj teb na, fab nplej luaj no hnub tau tsug hnab mov. Es peb yuav ua dab tsi mas? Saib, peb tej tes taw no los dawb mos zoo nkauj cuag no. Zoo teb dhau uas tej no faj faj no. Tsis xav xav ua li na. Yog, yog ces neb hais li neb ces tsoom tsis ua ua li os. Ua, peb mus hais kuv niam lawm peb mus noj nroog os. Kav liam, niag maum Koob Cws nyob wb twb zoo nkauj yom. Kav liam wb txhob ua cia maum Koob Cws ua. Maum Koob Cws xav xav nyob ua teb, maum Koob Cws nyob maum Koob Cws. Wb pais. Pab nej tsov tom koob keeg ntawd tsis ua teb kiag, kuv mam mus qhia kuv niam tso tias lawv tsis ua teb no mas. Liam yog mus qhia niam khawj mam mus ntsia niam hais tias wb mus nram nroog yog. Mus nram nroog na. Maum Qwj, Maum Qwj, kuv tej teb fab nkees cuag no. Kuv muaj ib tug phooj ywg na, nws mus nram nroog los mas nws mas zoo nkauj tsis zoo nkauj li mas ib ce mas dawb paug mos nyoos. Kuv saib cov niag plaub hau na, pem neeg nws mas yiag txias daj rhuv liab ploog na. Wb pais nram nroog xwb yom. Twb zoo nkauj thiab sav. Maum Qwj, yog wb mus nram nroog los wb tsis zoo no li, wb zoo nkauj cuag kuv tus phooj ywg ntawd xwb na. Zoo nkauj li cas tsis tau pom nws. Kuv mam li hu nws tuaj tos wb ces wb mus nrog nws nyob, lawv xauj ib hoob nws nyob ces wb mus nrog nws nyob ces wb mus ua zog nram nroog ces peb hnub wb los ces wb ces dawb paug mos nyoos, wb tsis zoo qhov no li os. Ces yog ntawd ces koj hu rau nws es kom nws los tos wb mus nrog nws nyob yom. Twb zoo nkauj yom. Mus txog tsev mam nqes xov tooj hu. Zoo nkaus li thiab mam nqa xov tooj nws niam los hu. Es wb mam kom nws tuaj tos. Koj paub nws ces koj hu rau nws na. Nws nyob nram nroog na, wb mus khwv nyiaj kiag na. Wb tau nyiaj na, wb mus kho kiag wb ib ce no na. Wb mus yuav kiag lawv tej me tshuaj me loj los pleev kiag, yuav kiag lawv tej me tshuaj dawb los tha kiag, yuav kiag lawv tej me tshuaj pleev ntsej muag los kom dawb paug ces wb los ces wb tsis yog qhov no li os. Niam muaj li ntawd thiab los? Tsis mos. Kuv ob me me ais kuv twb xav ua me loj thiab. Me ais mus koj. Wb mus ua zog na, wb yuav khaub ncaws hab xaiv xij ntxiag cov xab kawv mas luv txij no los tshab khau lub siab mas ib do. Tab qhov peb nyuag zoo los pleev yus ib ce no mas yus mas zoo nkauj dawb mos nyoos, tsis zoo cov neeg pab noj ua teb no na. Muaj li ntawd thiab ntag los? Ub, kav liam os, wb mam mus nqa. Mus qwj, no no ces wb mus nqa npab xov tooj los wb mus nram nroog xwb. Wb mus nram nroog na, wb mus khwv nyiaj ib ob lub hlis wb tau nyiaj hli na. Wb yuav tshiab tshiab hnav, wb yuav cov khaub ncaws lawv muag zoo nkauj hab haib yam kuv tus phooj ywg cov. Nws mas kuv pom mas nws mas zoo nkauj li zoo nkauj mas nws cov khaub ncaws mas haib li haib kuv mas ntshaw tshaj plaws tiag. Mus ces mus nkees tas npaum no li thiab. Laj teb dhau yom. Tus niag maum Koob Cws ntawd nyob, niag maum Koob Cws ntawd ua niam hev yom, nws nyob nram nroog yom. Ces wb yog ob tug yau, wb zoo nkauj tshaj nws na, nws hlob wb, nws laus zog ces nws ua qhev os, wb mus wb, wb mus thom npawb xov